Elesithathu lihora esiliqalayo ohlelweni lwingqayizivele ekhaya Jikelele. Njengoba ubonile-ke mbukeli kulamahora edlule sike sakuphathela umntwana wasonkweni obezogeqa amagula ngokuxoshwa kwakhe. Saxoxa-ke nalowo okhulumela amaphoyisa eMpumalanga uKholoneli Mdluli obechaza ngogebhezi lwekhanda olutholakale ngasemathuneni asembuzini. Kanti-ke besinomculi-ke futhi-ke la obeshaya into exokeme ukhush owaziwa-ke futhi-ke ngomthakathi. Kade kumnandi kakhulu. Hayi bekumnandi kakhulu wena mamtshali. Kwaye-ke ubumnandi busaqhuba. Ngoku-ke singena kwiyure yokugqibela yenkqubo. Sekusele nje imizuzu engama-60 ngaphambi kokuba sibhabhayise. Siphinde ke sibonane ngomvulo weveki ezayo. Kodwa ngaphambi kokuba siyokufika apha masiqale apha nangamanye amanqaku esiza nawo. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi uyabonakala umgama ohanjweleli kusukela engonyaka ka-1994. Oku ke mbukeli uye wakutsho ke ngethuba ephendula kwintetho athe wabe kanti uyayenza kwiveki ephelileyo. Indawo yaseVerulam eThekwini ijongene nomcelimngeni wokungabikho kwamanzi. Kuninzi ke mbukeli esawuthi sikuxhobise ngako nakule iyure esingena kuyo. Ndimlo ke uKholosa Kalubisi uNonkanyezi ndingumadlongothi uMazipha uMamshukuma ozondwa ngezakhe izinto. Masijonge mbukeli eziphala phambili kule yure yokugqibela. They are prepared to dismiss all this progress because it does not serve their narrative of a failed state. Mongameli Cyril Ramaphosa uphendule imibutho ezopolitiko izolo ngelithi eli lizwe lithe chu liguquka ngokumandla ukuba libe ngcono. Let's give Hugo support and Helman and the background staff and the boys. Let us allow them to continue the way they did in Ivory Coast. Inkakha eyayidlala ibhola nenkosi phakathi uDr Khumalo uthi unethemba lokuthi Bafana ingakwazi ukuyodlala kwendebe yomhlaba elandelayo. U16V ukusho lokhu ngemva kwemphumela egculisayo etholwe yiBafana kowe-AFCON. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi eli lizwe lithe chu liguquka ngokumandla ukuba libe ngcono. Mongameli bephendula amaqela aphikisayo bephendula kwintetho ayenze eParlamente kuLwesine weveki ephelileyo. Mongameli Ramaphosa uthe nakubeni kukuninzi okwenziweyo ukususela ngonyaka ka-1994 kukho abo bathe abafuni kuvuma ukuba zikhona ingunqu ezenziweyo kweli. Intetho yokuvula iParlamente kaMongameli isona ngamafuphi ihlaziywa ngokuhlaziywa susela kuyenza kwakhe. Ukuqala ngoLwesibini izolo onke mamele icakaco amaqela aphikisayo inikwe ithuba lokuba zityandigila ngayo. And as they say in the classic, die hoogste boom vangt die meeste wind. And yes, and I know I will also catch the fiercest wind, but I catch it on behalf of the people of South Africa. That I do. Umongameli uthi nangona zikhona inguqu kweli kukho abo benza ingathi akwenzeka nganto. They are prepared to dismiss all this progress because it does not serve their narrative of a failed state. It does not serve their political aspirations and it does not serve their narrow interests. They do not want a national democratic society. They want to preserve racial privilege and to reverse the fundamental social and economic transformation that is taking place. Ezigomba isifuba umongameli wazise ngendwendwe zakhe nezilulutsha luseze ngobuso isithi abanye kulomlitsela nomthinjana zinjineli amapolisa nabaqhubi benqolomoya aba athi xa ibabiza ngothi tswalo. We need to celebrate the fact that young people, yes, like Tintswalo, have had opportunities that were never available before. But we also need to recognize, as we did in the State of the Nation address, that young people like Tintswalo still have many challenges. Despite everything we have achieved, many South Africans, young and old, are concerned about the state of affairs in our nation. And rightly so. Phakathi kwezinye izinto ezizuzwe leli uthe ligalelo elidlalwa leli lomdibaniso ukuthetha igameni lamaPalestina esithi lo gama exhalabile ngemeko yabantu eGaza kodwa uchwayitile xa ebona inzame zeli zichaswa nangamanye amazwe ehlabathi.
Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ingaxazululeka inkinga yogesi kulelizwe. Ubebambe isithangamini abeyindaba izolo eGoli. Baza kuzijula ijacu kwaye bazibophelele. Umbutho we-EFF uthi ubekhe nje wangena kwizakhiwo zomdibaniso oyena nqontsonqa wabo iya kuba kusombulula intsumantsumane yocimicimi wombane ngokukhawuleza ukumandla. Load shedding can end in 6 months. Brian Molefe is waiting, Shem, ready. Mashela Koko is waiting, ready. And many other professionals, including the current CEO, by the way, of Eskom. Umalema umentla ekhusela ngako konke isithembiso salombutho sokunika abo bangaphangeliyo nabophumelele ibanga le-matric isibonelelo sewaka amawaka amathathu kwabo banezidanga kwanamawaka amane kwabo banezidanga ze-honors. Uqhube ngelithi lo mbutho akazinanto intsha kodwa uza kongeza nje kwisibonelelo ebebesele besifumana kakade abantu abangasebenziyo. Why would you say you'll give graduates money? Where will the money come from? They are giving graduates money now. What do you say? Graduates with no source of income and no employment are given 350. There is a doctor somewhere who's called an unemployed doctor who gets 350. Why are you doing that to kids? Umalema wongeze ngelithi amalungu e-EFF afuna ukuba ngamalungu eParlamente kwakufuneka abe ngumgangatho ophezulu. I-EFF ke ngoku iza kuqala ukuphehlelela imiqulu yezithembiso yonyulo kumaphondo ukuqala kule nyanga izayo. Ulawulo lwe-ANC kuzwelonke kunye nolawulo lwe-DA eNtshona Koloni lusesichengeni nanjengoko amaqela amancinci ejonge ukuphungula kwinkxaso yala maqela amabini. Kumaphondo afana neli laseRhawutini, KwaZulu-Natal naseFreystata akho siqinisekiso sokuba umbutho i-ANC ingaphumelela ngesininzi. Ngo-2019 i-ANC yaphumelela iphondo laseRhawutini bambelele ngamazinyo ukanti ke ne-DA nayo ijongene nomngeni kwiphondo laseNtshona Koloni. Amaqembu azopolitiki azobencedisana kakhulu kulelu khetho likazwelonke kanye nawesifundazwe kakhulukazi esifundazweni saKwaZulu-Natal, eWestern Cape, eseGauteng kanye naseFree State. Umholi we-ANC esifundazweni saseGauteng uthi labo abagaqele lesifundazwe kumele bebheke kahle ngoba i-ANC angeke nje isidedele lesifundazwe. Where we stand now, comrades, all the political parties that they think that they can win Gauteng, we have only one message and one message: bring it on. Iqembu elisha lezepolitiki umkhonto wesizwe eliholwa yilwe ngumongameli we-ANC kanye nolwengumongameli wezwe uJacob Zuma lidale izinkinga ezinkulu kwi-IFP kanye ne-EFF esifundazweni saKwaZulu-Natal. Baphinde futhi bedle kakhulu nakwiqembu elibusayo i-ANC. Umkhonto wesizwe uzokwenza izibukwayo. Uzokwenza izibukwayo. Emakhaya lapho esihlala khona sizoqhubela amafemu ayokwakhiwa khona. Umholi we-IFP esifundazweni saKwaZulu-Natal uThamintuli ogaqele ukusiphatha lesifundazwe njengondunankulu uthi abayesabi MK bona. Lapha KwaZulu-Natal sinofakazi ophathekayo bokuthi abantu bayaseseka njengeqembu le-IFP. Ezibovu zona eziholwa uJulius Malema ezenza kahle ngokhetho leka-2019 esifundazweni saKwaZulu-Natal uthi izibalo zabo bazosinyusa kulonyaka. Those who thought that EFF is a regional organization today know that EFF is a national organization. Nesifundazwe-ke sase-Western Cape esiholwa i-DA naso sisengcupheni ukuhamba ngoba i-Patriotic Alliance ithatha amavoti kubona kanye futhi ne-Freedom Front Plus. Kodwa-ke okhulumela i-DA Solimalatsi uthi lokhu angeke kuze kwenzeke. Trends of positive growth, even where we have had to contest in wards that were not held by the DA or were not the largest party in that. So that for us is an encouraging factor. Amaqembu ezepolitiki asalindele ukuthi umongameli Ramaphosa amemezele usuku lokhetho. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba ze-SABC eGoli.
Ikomiti lomphakathi waseVerulam eThekwini KwaZulu-Natal ubhekene nengqinamba yokungabibikho kwamanzi kuleya ndawo. Lokhu ke kuza emva kokuthi umkhandlu weTheku uthe kuzothatha elinye isonto ngaphambi kokuxazululeka kwenkinga yamanzi. Izindawo esenyakatho yeTheku sezike zaba nenkinga yokuntuleka kwamanzi isikhathi eside. Ngenyanga edlule izakhamuzi zaseVerulam zagcwala iziteladi zikhalazela ngokungatholakali kwamanzi. Lokhu kwenza ungqongqoshe wezamanzi nokuthutha kwendle umnumzane uSenzo Mchunu avakashele le ndawo. UMchunu uthembise ukuthi amanzi azobe esebuyile ngoLwesine mhla zingu-15 kuNhlolanja. Nokho umasipala weTheku uthi phezu kwenqubekela phambili eseyenziwe ekufakweni kwama-valve amasha kube nokubambezeleka obekungalindelekile. Kodwa sasikade sicabange ukuthi kuyothi qamba kushaya umhla ka-15 siyobe sesiqede nya inkinga eyamanzi. Kodwa ke sibe sesihlangabezana nezingqinamba ezithize esasingeke sikwazi ukuthi sizibone ngaphambilini ukuthi zizoba khona. Izakhamizi ezisendaweni ezithintekayo zithi sekuphele izinsuku ezingaphezulu kwekhulu ompompi bomile. Bathi umasipala akaxhumani nomphakathi ukuwazisa ngezinselelo. It's only when we raise this crisis, this humanitarian disaster, in fact, that suddenly they want to procure equipment, suddenly they want to inspect valves, suddenly they are saying that valves are dysfunctional, suddenly there's a new thing now called vandalism. We've never seen evidence of this vandalism. Umphakathi uthi iziphathimandla azenze okwanele ukulungisa inkinga yokuntuleka kwamanzi. NginguNonhlani Magwaza, ezindabeni ze-SABC eThekwini. Usapho lentwazana neminyaka eli-15 ukutyola ngokuba idlwengulwe ngumfundisi luthi ludanile kuba inkundla ingayali ibheyile yomrhanelwa. Upromise Shabangu uvele okwesibini enkundleni kwisicelo sakhe sebheyile kwinkundla kamantyi yasemkhuhlu eMpumalanga. Abatshutshisi bathi banobungqina obambekayo nangona ke bengasishicilelanga isicelo sebheyile somtyholwa. Isigwebo ke kwelityala sigodliwe. Ilungu lasekuhlaleni ebelithenjwa umfundisi uPromise Shabangu utyholwa ngokudlwengula intwazana eneminyaka eli-15. Utyholwa ngokuba emva kokudlwengula le ntwazana waye wayithengela icalculator ixabisa i-R100 ngethuba evele enkundleni kwisicelo sakhe sebheyile. Uziphikile zonke izityholo kaShabangu kwaye utyhola ngokuba unomntu onokumngqinela ukuba wayephi ngosuku nangexesha lesiganeko atyholwa ngaso. Kodwa abatshutshisi bathi banobungqina obubambekayo kodwa bathe abazokusichasa isicelo sebheyile nanjengoko besithi umtyholwa oko eyithobela imiyalelo yamapolisa. Kodwa usapho lwalentwazana luthi ludanile kungachaswa kwesicelo sebheyile. Endaba yokuthi amaphoyisa athi wona akanikwe abayi-oppose ibheyile yalo muntu lo rape a 15-year-old, and at that very those police, they didn't even come to us as a family kuthi basitshele ukuthi what is happening. Ukanti abahlali nabo bathi banenkxalabo nanjengoko besithi indawo yesibini ahlala kuyo kaShabangu nayinike inkundla isondele kakhulu kwikhaya lalentwazana kwaye banoloyiko lokuba ngahle umrhanelwa arhorise le ntwazana nosapho lwayo. When we look at the pastor, we look at the pastor as a father, as a person who as the people, they come to the pastor and ask for certain other things in life. So then we're not happy. We think as a community, the pastor is not supposed to get any bail. Ukanti isigwebo ngesicelo sebheyile sisagodliwe de kube ngulwesithathu kule veki izayo. Siziqwela siziqongqotha ngolo hlobo ingongoma beziphala phambili kule yure kanti ngoku masirhabulise sikufinqise qikelelo lwemozulu.
Sibambe ngazibini imbukeli ngokuba usahleli nathi ngoku singena kwisiqendu sezempilo. Namhlanje ke kwisiqendu sethu sijonga i-epilepsy eyimeko ebandakanya ingqondo neyenza ke abantu babe sesikhengeni sokuxhuzula rhoqo. Abevekini ke beqatshelwa esi sifo kwaye ke sibone kufanelekile ukuba sikhwebe unjingalwazi uMandisa Khakhaza oyi-neurologist ukuze ke asixelele banzi ngesi sifo. Gqirha Masikubulise, Professor Masikubulise sikwamkela inkqubeni. Enkosi kakhulu. Ndiyafuna nje usicacisele ukuba yintoni i-epilepsy. I-epilepsy sisifo esisengqondweni. Senziwa into yoba apha engqondweni kunogesi ekuthiwa siyibiza nge-electricity. Inogesi apha engqondweni ehlala ikhona. Ke ngoku kuyenzeka uba kube kwindawo encinci apha engqondweni enogesi ongahambelani nengqondo le yonke. Ithuba ikhe yatriggerisheka spread yade yafikelela kwintloko yonke and then ke umuntu awe phansi abe nesifo sokuxhuzula. So ingxaki iba lapha kule gesi ulapha entloko. Iba indawana nje encinci mhlambi yayonakele mhlambi umuntu uzalwe nayo enaloo nto ekwi-genes zakhe okanye mhlambi wayenendawo encinci mhlambi wayebethekile entloko kwaze kwathi ngokuhamba kwexesha kwafomisheka le nto siyibiza ukuba si-scar tissue apha engqondweni. Siso ke ngoku esisenza uba ugesi wayo ungahambelani kakuhle nalo wentloko yonke.
Ndiyakuva Prof into yokubana uthetha ngokuba umuntu angabe kanti uzalwe nayo. Ingaba iyakwazi into yobana igqithiselwe uba mhlawumbe umama wakho, utata wakho, umamkhulu wakho wayenayo ukwazi into yobana ikufumane? Ewe kunjalo. Uba into ikwi-genes ihamba ngolo hlobo iyakwazi uba ihambe ingene kolandelayo kwi-generation elandelayo nakwi-generation elandelayo. Iyafana nje nomuntu uzathi xa kujongwa isifo seswekile kufumaniseke uba nomama wayenayo nomakhulu wayeneswekile notata omkhulu kanjalo. So zonke izifo ezikwi-genes zihamba ngolo hlobo. Siyafuna ukuqonda ke ngoku ngamachiza aqhelekileyo esisigulo kwaye zintoni mhlawumbe i-side effects ezingathi singazibona kwi-treatment? Okay, amachiza amaninzi ke ahlukene. Uyawubona abantu babe baninzi umuntu babe nesifo sokuxhuzula. Kodwa xa bejonga iipilisi zabo bafumanisa iipilisi zabo azifani. Iipilisi ke siyaye sikhethe ngoba mhlawumbi umuntu mncinci okanye mdala ngoba enye into eyenzekayo kwezi pilisi into yoba zingakwenza uba wozele. So asiyithandi ke into yoba especially umntana xa isesikolweni ozele. So sikhethe ke ngoba sizawukhethe iphini engazumozelisa kakhulu. Ezinye kuyenzeka uba umuntu mhlawumbi zimenze into yobana abe le nto sithi uyibiza uba yitrema, uba izandla ezibe ngathi abe netrema. So iipilisi zohlukene kuya ngoba andithi xa umuntu enesifo sokuxhuzula ayilo hlobo lunye, luzindidi ezininzi. Kukho zizindidi ezininzi. Udidi esiliqhelileyo thina abantu lolu didi loba umuntu awe phantsi axhuzuleke, sithi kuyaqhuzula kuba umzimba lo wonke uyashukuma. So lolo didi esiliqhelileyo, but zikhona ke nezinye iindidi zokuxhuzula. So kuya ngoba umuntu noluphini udidi, nantso enye into esenza uba sidecide uba sizawumnika eliphini ichiza kwisifo esi sakhe. Prof ungatsho ngokuphelele into yoba ngaba mhlawumbe uye walandela i-treatment ngokufanelekileyo ungakwazi nje into yokubana ubuyele esimeni uphile, kwaye ndiyafuna ukuqonda Prof into yobana zeziphi i-lifestyle changes ezingakwazi into yobana zikuncedise uba ulwa nesi sifo? Okay, umuntu onesifo sokuxhuzula uyakwazi uba aphile. Kaloku abantu ababafani. Umuntu mhlawumbi yena kuya nangoba isifo esi umuntu ebezelwe enazo na ezinye izinto ezirongo apha engqondweni. Ixesha elininzi umuntu uzalwa ingqondo lirayithi, indawana nje encinci le eyenza uba abe nesifo sokuwa. Into ethetha uba lo muntu lowo angakhula, angaya esikolweni, angaya naseyunivesithi, angafumana umsebenzi aphangele, abe ngumuntu onefemeli okwaziyo ukukhulisa abantwana bakhe esebenza. Isifo esi into ebalulekileyo yinto yobana umuntu xa mhlawumbi kufuneka esebenzile angenzi umsebenzi ongathi uba singaze sifike imonzakalisi. Okay, ngoba inye iproblem esinayo into yoba ixesha elininzi umuntu akaziva phambi kobawe. So ngoku umuntu xa mhlawumbi ezawufumana umsebenzi ekuzawufuneka axhome iroof, iba nzima uba ngawa phaa phezulu angazonzakalisa, kanti ke futhi mhlawumbi angonzakalisa nabanye abantu. So kodwa uba umuntu uzijongile into ezinjalo, hayi umuntu angasebenza nje abanye abantu bangamazi noba wayeke wanasifo sokuwa. Njengokusitsho Prof into yobana umuntu onesisifo mhlawumbi ngamanye amaxesha aye azive xa yewa, ingaba mhlawumbe yintoni ekumele yenziwe xa lowo enesisifo ebanjwe kuxhuzula, ingakumbi mhlawumbi ufumanisa into yobana umuntu usemsebenzini, yintoni mhlawumbe abangaxhaswa ngayo eyokuqala, because kunezinto abantu ii-remedies abazirekomendayo ifumanisa into yokubana azizikwazi ukusembulula ingxaki, bangaxhaswa njani? Okay, into ebalulekileyo yinto yobana siyazi into yoba isifo esi xa siqalile sithatha nje imizuzwana ukuya kumzuzu omnye, mhlawumbi imizuzu emibini, kodwa sithatha nje ixesha elifutshane. Yinto yoba nje siyothusa sona xa sifika, kodwa ke sithatha ixesha elifutshane. So into ebalulekileyo nje yinto yoba umuntu uba uwile phantsi simbeke nje ngecala ukwenzela uba noba ukwenzela uba zonke ii-secretions ziphuma apha emlonyeni, azingehli ziyongena esifubeni. Enye nenye singamoluli ngoba uyayibona uba umzimba lo uyaqina, singazama umolula because singamonzakalisa.
uzawuthi xa sesiphelile umzimba uzawuphinde kwawona uzilungise wona ube right. So singazami nalento basithi sifuna ukufaka izinto emlonyeni, masingayenzi nale ngoba xa usebhizi ufaka umnwe wakho mhlawumbe uzawufaka umnwe wakho emlonyeni akulume ke ngokungakwazi nokukhupha lo mnwe wakho uzonzakalise wena. So ifuna uba umuntu simyeke nje sizawuphela isifo simthathe simbeke nje ngecala. Into nje kuba uba uyadlula umzuzu okanye asipheli uyaqhubeka then ke ngoku iba ilanto i-emergency ke ngoku kulapho ke kufuneka asiwe esibhedlele. Prof, ndiyafuna uqonda into yobana ingaba le condition ingachaphazela njani ubomi bomntu ekuhambeni kwexesha. Ndiye ndaphawula ndifunda ii-comments zabantu bephawula ngalomba bambi besitsho ingakumbi xa sizawujonga apha kuthi bantu bantsundu ba hayi xa uxhuzula mhlawumbe uphethwe zizinto zomoya umntu alandele mhlawumbe afumane i-traditional medicine angajongi kakuhle aye esibhedlele. Umntu mhlawumbe ongazufumana nyango abhenele kolunye uhlabo lonyango ingaba mhlawumbe in the future singabona into enjani? Ingxaki ke ekufuneka siyikhumbule into yobana ingqondo le ukuze ihlale iphilile isemekweni ephilileyo idinga izinto ezimbini ezibalulekileyo. Idinga i-oxygen, idinga neswekile yomzimba, le nto ngesilungu siyibiza i-glucose. Ezo nto zimbini ziyadingeka. Ingqondo ke ifuna into yobana igazi njalo lihlale lisiye engqondweni, lihlale okokoko lizisa le oxygen, lizisa le glucose. Xa umuntu exhuzula imisipha le isebenza kakhulu. Ufumane uba ngoku le oxygen ne glucose azisayi kakhulu engqondweni, ziya kakhulu apha emisipheni le ixhuzulayo. Loo nto leyo ingenza into yobana uba umntu umanesiwa rhoqo le ngqondo yakhe imane ingafumani i-oxygen eyaneleyo, ingafumani ilanto iglucose eneleyo. Ngokuhamba kwesikhathi ngokuhamba kwexesha umntu uzawufumanisa into yobana angaba nento sibiza uba yi-brain damage. So uba ne-brain damage umntu ufane naba bantu sihlala kwabona mhlawumbe esitratweni umntu ahambe echolachola amaphepha. Nimbone sele njalo kanti wenziwe yena into yobana ebengasinyangi isifo esi. So kwade kwashota i-oxygen, kwashota ne-glucose apha engqondweni. Nceda Prof usixelele ngemicelimngeni abantu abanesisifo sokuxhuzula abayifumanayo ingakumbi xa sizawujonga kwi-misconceptions ze-society. Ingxaki abanazo ikakhulu sithi indlela esibajonga ngayo, indlela esibaphatha ngayo. Sibajonga ngoku umntu kube nesi sifo simphathe ngokungathi ngoba akanangqondo epheleleyo, kanti umuntu unengqondo epheleleyo. Into nje uba unesifo uyafana nomuntu oneswekile, uyafana nomuntu one-high. So sithi asibaphathi kakuhle, sibaphathe ngathi ababhadlanga. Indawo yesibini ebahluphayo yile yobana xa umuntu enesi sifo kuyaye kube khona izinto ekuthiwe sicela ungayenzi ke le into ezifana nokuqhuba imoto. Ngoba kaloku uba umuntu ufumana esi sifo esemotweni usenokwenza ingozi. Okay. And ufumanisa uba nemisebenzi ethile njengoba nisitsho uba imisebenzi ethile uba kube nzima uba aqasheke kuyo ngenxa yoba kuqondakala into yobana uba ngasifumane esi sifo ekulo msebenzi angazonzakalisa yena okanye anzakalisa abanye abantu. Kodwa yeyona nto ingamandla yile yobana thina asibaphathi kakuhle, sibaphatha kakubi, sibaphatha ngokungathi abangobantu be-society, ngathi ngabantu abasecaleni abohlukileyo kuthi, kanti abohlukanga kuthi, bayafana nje nathi. Funa sibaphathe njengomnye nomnye umntu okwi-society. Prof, ndiye ndathi ke nanijonga ke nakwezinye ii-comments abantu bethetha ngemicelimngeni abajamelena naso ingakumbi kwesi sifo. Njengoba usitsho into yokubana omnye uzawufumanisa into yobana nasemsebenzini akakwazi usebenza kakuhle, abanye ke bade bamiswe emsebenzini ngenxa yaloo ngxaki. Khona bebuza mhlawumbi into yokubana ingaba zikhona iinzame zokufumana igranti kumntu mhlawumbe ophila nesi sifo? Ewe, iyafumaneka. Kodwa ke sifuneka sonke siqonde uba imali ayisafani nakuqala, ayisekho ninzi njengakuqala. So sijonge for instance uba umntu nyhani asikho esinye isikili anaso ebenokwenza enze omnye umsebenzi. Sijonge phofu naphaa kulaa msebenzi wakhe uba yintoni kanye le yenza uba ade ayekiswe emsebenzini kuba enesifo. Ingathi kanti yi-discrimination nje uba umntu kuthiwe makayeke kodwa besenza umsebenzi wedesika.
umuntu akanawuyekiswa ke kulo msebenzi wedesiko obungezikulanda kuba ingabo abangafuni ubona umuntu owayo. So zininzi into esizijongayo phambi koba sithi hayi ke lo angayifumana lanto i-grant kodwa kuyafumaneka. Iyafumaneka kumuntu onesi sifo. Into nje funeka ube nogqirha oza kujonga kakuhle akuphonononge abhale kakuhle i-report le. Jikelele masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana nombukelo bukele ekhaya othi mna ndiyachatshazelwa sesi sifo okanye ndinomhlobo okanye ifamily yam uzawube kanti uyancedakala ngezi nkcukacha. Siyabulela kakhulu, ube nosuku olumnandi. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke ibingunjingalwazi uMandisa Khakhaza nobesichazela ke banzi ngesisifo sokuxhuzula. Masiqhwi ke sibhatala amatyala, qiniseka ugungqe sekuninzi sikuphathele kona ungangayindawo. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Uyolanda ke imvume eqeqeshiweyo nenelizwi elichukumisayo elithela thimba inhliziyo zabaninzi. Lenzwakazi ke izalelwe yakhulela eBizana eMpuma Koloni kweli loMzantsi Afrika. Uyolanda ke unathi apha e-studio ukuze ke asixelele banzi ngohambo lwakhe emculweni. Ndasenda novalo.
Yolanda. Molweni. Unjani? Inkosi ninjani? Ndiyaphila nam all the way from eBizana. Ulipondo mntram? Ewe hlo. Yempem. Ungayithethi. Awutshinci ke ngona? Ayisoze ndishinci mna. Tivini? Njani? Hayi tivini. Hey mntwandrini. Yani all the way from eBizana sentsho kusezilalini lalelele kuphuma ithuli phayana noba uyafika ubeka imoto enhla kuthiwe tshona ezantsi. Ndiyafuna uqonda mani uhambo lwakho njenge-vocalist usuka kwilali ezingatsho into yobana zisemaphandleni lihambe njani? Actually, ukuze ndifike kwalapha eGauteng ndifike ngokwesikolo. So I studied at TUT, that is where ndafunda khona i-opera. And then ke ukuze ndibe ngumculi ongaculi i-opera, I actually ndathanda imiculo yalapha eSouth Africa, understand? So what I did was I did e-covers, ndaziposta online, go TikTok, go Twitter, and then bandithanda Java, bandithanda Black Coffee, and then I became uYolanda lo aspelwa fani. Yay. Yolanda. Because now ndikubuzile ngaphambili ndithi ayibo uYolanda okanye nguYolanda because unalanda ekugqibeleni mhlambe uYolanda. Mhlambe naye uyacula unono. Yolanda. Yolanda njengokusisho into yokubana udonse abaculi abaphezulu Black Coffee, Java, even nakumaqongo onxibelelwano because ndithe xa ndijonga isound yakho ndinovalo xa ndithi ingapha ya kwe-6,000 abantu abasebenzise isandi sakho konke oko kwenzekayo. This is victory. Kakhulu, you know, because especially with TikTok, because I always say uba andimazisebenza njani shame Dibaka so trender, and especially in the Novalo is a song esiyikhiphe in 2020. Wow. And only late last year it just caught fire. And then later on there was a remix of the song. Yeah, winning Summer Award. So yabona ngoku phaya emaqaqasini ukhona a Summer Award winner. So ininzi, honestly, there's a lot that has happened to get to this point. Yeah, and uthi le ngoma uyikhuphe ngo-2020. Yazi xa uthi 2020 ndicinga into yobana besikwixesha elinzima kakhulu. I-depression abantu abaninzi biphezulu because bekuyi-COVID-19 siqala nqa ukuyiva. I mean nawe ukhupha le ngoma because ndithe xa ndikubona ngoku uyiperforma apha estudio. Xa ugqiba nawe your emotions ziyabonakala into yobana ziphezulu nathi thina abantu abasimameleyo. Ungathi kwakwenzeka ntoni? I think ingoma iyazicacisa, you know, ingoma is about personally, anazibizwa ntoni ke ngesixhosa i-social anxiety. I'm sure abantu emakhaya batayika into njalo. You know, it's not considered a disease. Also, it's just a song about depression, and nakhona azange ndiyibhale because of ixesha lango-2020. I think for mna it was a reflection of even a year before. So at that time, it was just easy to open up about such things. Kodwa ukuyikhupha was never an easy decision because kaloku, I mean, ingoma depression ngubani ofuna ukumamela ingoma enjalo during ela xesha. But a lot of people resonated because xa uzawuthi unovalo xa usengxakini uqonda uba andazi uba ndizawuphuma ndinjani kube nengoma ezawuthi ndinovalo ithetha kanye ngale meko ndikuyo ngoku, and abantu I think ba-appreciate kakhulu umculo xa ethetha nabo. Ndiyafuna ungena ke ngoku kuthando lwam. Ize njani i-concept kathando lwam kaye iveve njani nje? Uthando lwam was my first project. My first project under 1020, and then ize kanjani. Andiyazi mani mna ndandingajoli nojola xa ndibhala la album yazi. So yay. So yeah, no, it was my first project. Nakhona ndandingekho ready noba ndizoba ngumculi ngoku uba hey Yolanda wenza album. So later on I released my own album which is titled Ikum, which is the one that has the song Iqiniso. Iqiniso. And I mean you've worked with producers as fana no Kabza the Small or Heavy K or Lemon and Heb. Ndiyafuna uqonda into yobana I mean collaborating with as artists ziye kwa influencer njani kwaye ndiyafuna uqonda kubantu abakujongileyo abathi uYolanda simjongile intoni abangayilindela kuwe. Definitely more collaborations, Betunana, and what else? Kumnandi ukucula. So definitely more music, performances, and you know. Ukwi-era yakho. This is your era, your time to shine. Era ngesixhosa engqondweni yami. Lixesha, kulixesha lakho. It's my time. It's ixesha lakho lifikile. Thank you so much, Yolanda, for the kuza. Yes, thank you so much. We appreciate your presence. Nomculo wakho mnandi.
Enkosi kakhulu. Hayi ke ikhona into siphathele yona kodwa ke babukeli beEkhaya Jikelele masibambe ngazibini ngokuyaniwene nathi namhlanje sinishiya naye ke uYolanda ngengoma yakhe emnandi. Siyabuya next week. Mama